Bonsoir à tous. Donc, nou à Grand Bois azordi, à la rencontre d'enn zenn, à savoir Pratna Siboret, enn zenn artis, me ki ena osi enn inisiativ lor Facebook, kot li zer enn paz, li gagn lokazion interviewe pa mal de zenn ki koz lor zot pasion, notaman pou lezar. E nou pou gagn lokazion dekouver donk seki Pratna Siboret ena kom pasion pou lezar. E dayer, li etidiant à l'Université de Maurice. Pratna Siboret, bonsoir. Bonsoir. Mo les ou dabor introdwir oumem, seki ou fer dan lavi. Bon, avan tou, mo prezant zot mo full nom mem, mo apel Chandrima Devi Siboret. Mo enn etidiant a Liniversite Moris, ki nou kanpis li MGI Moka. Laba, the School of Fine Arts, laba, mo dan mo deziem ane liniversite. Mo fer kote visual art, pli spesifikman, parski ena digital avek ena visual. Digital la, li plis kote teknolozi, plis kote web. Me visual, li plis kote pratik. Pi dan nou modil, zis mo dir zot enpe ki nou fer laba. Aster nou ena, fek mo dir nou ena senk modil la. Nou ena printing, painting, sculpture, drawing. Apre mo pou pli elabore parski mo sir kouma mo pe dir ou printing, ou pe krwar pe print papie, sipa kwa, parski laplipar dimoun krwar sa mem. Me ce n'est pas le cas. Apre, nou fer bann diferan zafer, nou fer, nou plis explore nou dan diferan zafer. Se enn kour de konbien dane? Avan, li ti 4 an, me ala batch ki mo'nn rantre la, li'nn vinn 3 an. E kot sa li sorti, sa pasion, sa lintere pou art la? Anfet, li pa ti enn pasion mem o debi, parski nou ti fer lekol. Me touzour, mo ti pe kontan fer art, mo ti pe kontan dan kasot. Aster mo trouve Form 1 sorti premie, Form 2 sorti premie, Form 3 sorti premie, mo dir, be pourkwa pa mo fer art, Form 4 si, Form 4, Form 5, ankor sorti premie, aster bizin ariv ler pou pran desizion pou al HSC. Dir, e be, mo krwar mo bizin fer enn karyer ladan mem la. Parski inn ariv enn pik kot bizin swazir la, ki pou fer. La, mo dir, be, bizin fer art, art main. E mo swazir art main, e la, sa inn aport mwa isi, liniversite, mo dir, bizin kontign ladan mem la, parski mo pe trouv mo relax, mo konfortab, mo dan mo zone, mo alez seki mo fer. Aster mo pe kontan seki mo fer. Ki kolez ou ti ete? Mo ti Swami Vivekananda, Souillac. E bann letid dan art, ziska ler, li pe pas a ou satisfaksion? Wi, li pe pase, kouma dir, nou pe apresie seki nou pe fer, seki nou pe gagne, kouma nou pe met noumem dan, ou kone art, seki nou get a liniversite, sipa a lekol mem, nou gagn bann topik, bann tem pou travay. Me nou lantouraz mem fer nou, kouma dir, kan nou travay, kan nou esey, mo fer enn artwork, sipa enn zafer, nou esey met nou lantouraz mem dan travay la, dan artwork la. Mo poz ou enn kestion avan ki nou al koz evantielman lor paz Facebook e bann interview ki ou gagn lokazion realize. Nou trouv otour de nou pa mal de tablo ki ou finn fer. E pou fer enn tablo, d'enn manier zeneral, mo panse bizin boukou pasians e enn lapros spesifik e boukou letan osi. Rakont nou enpe, par exanp, kan ou fer enn tablo kouma nou ena la, omilie, e konbien letan li kapav pran ou? Atann, avan mo pas ladan, get mo frer fer LLB li. Mwa, mo fer kote art, be aster depi tipti, kouma dir, mwa, mo ti plis kote pratik, li kote teori, fer bann zafer la. Me mo papa zame, mo papa e mo mama, zame zot inn dir nou koumsa ke, zame zot inn dir mwa, be, bay pe fer sa, kifer to pa fer sa twa osi. To zis, kouma dir, to pe zis fer pratik. Apre, get kouma li kontan, kouma dir, gramatin, leve pe revize. Mwa, mo kontan, gramatin pe dormi, pe leve tar, me selman mo travay aswar. Get fer kote art, sakenn bizin so, get mwa, mo fer art, mo kontan trankilite, pe travay. Me sa trankilite la, mo gagn li aswar. Kouma dir, apartir aster, koumans travay a 9 er, aswar, dormi 2 er, par la. Sa bann letan la ki nou, sa atmosfer la, nou kontan travay. Apre, mo kontan travay trankil, mem pa tann sante mem la. Me li non, li kontan, kouma dir, gramatin pe leve boner, e diferan fason travay. Apre, zame bann la inn konpar nou, dir, be, fer bay, pe fer tou zafer, sa la. Kot ou gagn ou bann inspirasion pou fer sa bann tablo la? Inspirasion, li vinn dan nou lantouraz mem. Lantouraz, savedir nou lanvironnman, li zwe enn gran rol dan bann artis, so bann lavi, mo panse, so lavi, mo panse. Parski tou seki dan nou, enn sitiasion, seki, koumadir, boost nou, seki, koumadir, ankouraz nou, we, be, kapav nou gagn tem pou travay lor la. Me selman ena bann other factors, seki, koumadir, inflians nou, seki ed nou, seki pou met sa lor tablo la. Kapav kan nou get enn tablo, nou fini kone, me, oh, ok, nou pe met dan nou manier, me selman kan ou pou get sa, we, me la. Nou pran lexanp, kouma mo ti pe dir ou, sa tablo ki isi la. E kan ou finn koumans travay li, e konbien letan li finn pran ou apepre sa? Sa la, ti enn School of Fine Arts, mem nou ti fer sa, ti enn tes sa, lematin, nou ti koumanse 9h30, ti fini 3h30, mo panse. Be ti bizin fini konplet enn travay. Donk, ou koumanse from scratch, mem zour, e fini li dan letan ki bizin. Enn canvas, enn plain canvas, nou lapintir, nou trase. Nou travay. E avek letan, ou aprann zwe avek bann kouler, melanz kouler, li vini otomatikman sa, ou bizin aprann sa? Non, li, koumadir, nou grandi ladan, parski li vini pe fer, pa koumadir, nou grandi dan lapintir, melanze, me zis ki nou aprann diferan teknik. Amezir nou pe travay, nou devlop ankor bann skills, ankor, koumadir, kaz, kaz. Apre, zame, koumadir, nou gagn travay, get la, get sa la, nou ti kapav fer ankor enn zafer pli bien. Non, so proporsion pa bon, la, la. Non, se pa tel zafer. Me zame, koumadir, zame nou satisfe kan nou gagn travay. Ou swete kontigne donk dan sa domenn la, apre bann letid e karyer profesionel, ou anvi kontigne dan art? We. La, mo bien anvi vinn enn profeser la, kan mo fini mo tersier, la, mo fer PGCE, kiksoz ankor. Profeser. Donk, ou, se enn domenn kot ou feel at ease, ou pa santi presion. We, apre, koumadir, nou fini, koumadir, enn dimoun, koumadir, mo fini kone ki pou fer. Pa ti, koumadir, aster pou, pa ti enn dimoun, koumadir, enn plan. E pa pou kone, nou gete kot ale, ale. Pa ti ena, fini kone, be art, art, art. Samem la, we, final. Zis avan, ou ti pe koz nou bann diferan modil, e ena plizier modil, donk mo konpran par la ki ena plizier tem, plizier filier. Dan ki ou santi ou pli alez, dan ki ou spesialize, par exanp, ou de tou sa bann modil la? Sa pe dir pou mo dir ou, parski la, sa fer 2 an la. 2 an, mo pe kontan fer tou zafer mem la, parski nou pe explore tou le senk, sis modil. Nou pe al o fon de seki rasinn mem la, koumadir, kouma li vini. Aster, kouma nou fini deziem ane, nou gete kot nou pli konfortab, nou al dan filier la. Get parey, kouma ena skilptir, li extra interesan, parski nou fer, nou soude, nou fer bann, ek bending wire, nou fer boukou bann skilptir, diferan form. Nou fer avek sima, nou zwe avek bann kle diferan. Armatir, tousala nou fer. E extra, extra top, parski boukou zelev pa kone ki nou fer School of Fine Arts, zot krwar nou zis pintire. Zisteman, ou fer zis bann portre ou fer osi bann peizaz? Ki ou prefer kan ou desine? Li tou depann enn tem. Petet, mwa, si nou gagn enn tem, dir, a view, sipa enn zafer, be la nou bizin dan direksion la. Me selman kan nou pa dan direksion la, nou pou esey met nou touch ladan. Kouma dimoun fini feel, kouma nou pa dan direksion la. O nivo linvestisman, nou kone ena lapintir, ena boukou materyel. Kouma ou fer, hein? Li koute sa? Get kouma mo fer enn modil printing. Ladan, nou bizin bann tipe, tipe, hein, vande, li pre a 300, 400. Zis enn kouler. Be, se dan enn travay, get konbien kouler pou ena. Be, nou fer enn group work, koumadir, nou fer enn group, lerla nou, sakenn partaze, nou azout larzan, e nou servi, parski nou bizin tigout, tigout sa servi. Parski nou fini koopere, nou fini travay li. Me tandi ki ena pou fer bann zafer kouma modil, kouma painting, lerla li vinn individiel. Sakenn bizin investi pou li. Get sa bann kanva la, li kout nou ser, enn 300 roupi, 400 roupi, zis enn kanva, nou bizin travay ladan. Zis pou enn, koumadir, pou enn artwork, seki kapav zis pou 15, 20 pwin par liniversite. La, nou bizin fer, koumadir, enn senk par la. Me li gro, hein. Nou al lor deziem vole de nou interview se swar. Nou koz lor inisiativ Facebook, paz ki ou zere avek bann kamarad. Ki li ete o zis sa? Dir nou inpe. Anefe, o debi, nou ti zis sink kamarad. Sink kamarad, nou pran inisiativ, nou dir koumsa, be, nou pou atann liniversite fini, lerla nou koumans nou bann zafer, nou koumans nou bann resers ki nou pou al travay, o marse travay, kouma nou pou ete. Swa nou pa koumanse depi SLM, parski nou pe trouve kouma nou dan leta kritik nou ete. Pe tarde pou gagn travay, tousala. Pi, me si nou koumans enn zafer, nou kone, avan nou fer, nou esey fer enn project file, enn plan, kouma sa pou pase. Ler nou dir, be, kifer nou pa interview bann artis, bann local artis. Savedir artis, koumadir, me koz artis, li pa zis kote art, kote dans, savedir li vinn kote dans, kote lamizik, kote sa bann zafer la. Be, e la, dousman, dousman, nou esey kontakte bann artis individiel, nou ale, nou dir bann la vinn enn plas. Nou interview bann la, nou dir bann la koumsa, be, nou konn zot, kouma nou tou nou konn zot kouma enn artis. Be, dir nou inpe zot lavi personel, kouma sa pase. Parski li pa parey, kouma lodians, nou konn zot, we, the famous artist, se pa ki. Me zot lavi personel, kouma zot ete? Eski zot mem personalite, swa zot pa la kont zot, zot leta trankil, kouma zot ete an personn? Paz la, kouma li apele? Paz la apel Tesey la. Tesey la, vedir enn langaz patwa. Tesey la, tesey la. E diferan manier nou kapav dir. Ki bann artis, par exanp, zot gagn lokazion interviewe? Ti ena Demaiko, Cédric Carré, apre ti ena ankor, mo'nn oubliye. Zot fer li dan enn bi zis pou fer sa bann artis la partaz zot lexperyans ou pou zot osi, zot gagn enn tous e zot gagn debouse evantielman? Wi, savedir, kan nou met sa, li pa ti, koumadir, zis, ebe, les nou al explore nou enn kou. An retour, tou dimoun ena so benefit an retour. Be, vi ki mo bann kamarad, seki ti dan group la, bann la fer kote, kouma mo ti dir, kote dizital. Savedir, bann la ena tou nosion, tou Adobe ladan. Zot fer kote AI, Photoshop, InDesign, kote videografi, fotografi. Me bann la, anmemtan, gagn loportinite pou travay lor kamera, pou videografi. Anmemtan, bann la, parski nou mem ki fer montaz la. Bann la, zis artis pe vini. Aster, mwa, mo vini, mo interview, personal skills, sa li devlope, kouma pou koze avek artis, ki pou koze, sa bann zafer la. Zisteman, lor enn plan personel, enn lexperyans parey, ki li finn amenn ou de plis o nivo petet konfians, o nivo metriz pou interviewe kikenn, ki li finn ramenn ou sa bann lexperyans la? Personally, mo santi mwa plis, koumadir, plis confident. Mo kapav koz avek, interact avek ninport ki dimoun. Parski, zis, koumadir, mo kapav ale, we, pe koz avek enn dimoun, pe met enn dialog. Kouma mo pa santi mwa, pa gagn sa difikilte la pou koumans enn konversasion avek enn dimoun seki mo pa kone, avek enn stranger. Li fasil, li fasil. Mo ale, mo kapav koumans enn konversasion. Apre, dimoun, koumadir, li la pou koz enn ta zafer, li. Me selman nou, nou bizin, nou pran zis seki nou trouve li benefit pou nou. Nou ekoute, nou ekoute. Selman nou pran zis seki benefit pou nou. Depi kan sa paz la finn mete an plas, konbien tan li existe, apepre? Lane dernie nou koumanse. Sa lane avan, mo bliye, wi. Parski lane dernie, pa konpran kouma lane la pase, ti ena konfinnman, sa la. Donk, anou dir apepre, enn an fini fer, se bon. Enn an edmi, 2 an, wi, anou met li set paz. E la, an se moman, zot pe kontigne al rod bann lezot artis, tousa pou interviewe? Gete kouma mo dir, sa group la, li zis enn bann group zenn liniversite la. Parski nou pa resi donn nou 100% dan group la, parski get la, resaman, nou ti ena lexame. Me nou met enn poz, enn poz avek sa paz, me leres, me selman nou met bann ti post, bann ti poster, tousala, nou keep li, nou keep nou update, koumadir, li pa close paz la. Me la, kouma nou fini, nou rant an konze la, nou pe retravay lor nou proze, nou pe, koumadir, fini met enn schedule, nou rod nou bann artis, nou rekoumans interview bann la. Zisteman, ki bann proze ki zot pe travay a se nivo, ki zot finn fer an term de planning? Sa, li pa enn sekre. Donk, ou pa pou revel nou li, non, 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 mintnan. E Pratna, enn lot kestion, ou bien pasione par art, Eski kan ou'nn koumans fer sa bann interview la, enn moman ou'nn dir ou ki, ok, mo trouv egalman ki mo alez kom enn interviewer e ki evantielman mo kapav rod enn travay, enn perse dan lemond audioviziel? Eski sa inn pas dan ou latet enn moman? Li pase, wi, mo santi mwa, kouma dir, konfortab, wi, mo kapav. Me selman sa mem enn santiman, e mo kapav fer enn karyer ladan. Me si ti zis, kouma dir, enn short time period, mo pe ale fer enn interview, fini la. Pa dir mwa, kouma dir, res interview, interview. Sak diferan, me li pa dan mwa, li pa dan mwa, kouma dir. A konbien kamarad zot ete? Sink? Non, o debi, ti a sink, me aster nou vinn a nef personn, nou ete. Ou kapav donn mwa kelke nom, petet, si zot pe gete, bann ki ladan? Yoshita Pirou, Abhishek Ganu, Aki Jawahir, Lesh Kunjan, Dishti Goria, Avi, avek Arifa. Sakenn ena so rol. Divesh Bikia. Divesh Bikia ki limem enn santer. Ok. Inn gagn boukou bann konpetision la. Sakenn ena so rol a zwe kan zot fer sa bann zafer la? Savedir kan, mo pe dir ou, kan nou dan otan personn, fer kouma dir nou bizin interview enn dimoun la. Be, pa zot tou ki available la. Kapav nou pe al filme enn artis. Be, zis nou pe gagn zis kat, zis sink. Savedir de pou get kamera, enn pou interview, enn pou get kote lighting. Sa enn ti la. Aster, bann leres, bann la get kote montaz. Kan nou partaz travay la, parski nou, sakenn nou konpran nou kamarad ki nou tou nou bann etidian, sakenn ena nou bann zafer personel pou fer. Nou zis, kouma dir, nou esey, kouma dir, tir enn tigit letan, met sa aside, nou pran enn commitment la. Me nou partaz travay, nou pa santi li, kouma dir, bulky. Me selman ariv defwa ke nou pena letan. Nou ena travay lekol pou fer, liniversite, nou ena nou bann personal stuff pou fer, be defwa nou pena letan, nou travay res koumsa. Me selman nou bizin, selman nou met sa o premie ki, e non, noumem nou dir nou pran commitment la, be, pou noumem, a nou fitir, nou bizin rod nou letan, nou bizin fer li. Paz la e bann video ki zot poste, e kouma zot trouv li? Zot ena followers, ena bann views ki zot gagne? Efektivman, nou ena li, parski kan nou met TCA la, enn pwin d'interogasion, MGI IOM, be nou gagn ramas IOM MGI la. Be lerla, nou gagn tou bann zelev, parski bann zelev IOM, bann la pa konn kouma zot fer asi laba. Zot zis konn School of Finance, be wi, me nou sa pint, tire, desine, bann zafer la. Kan zot trouve, be nou fer skilptir, oh, otan gro tablo bann la fer, oh, zot fer tel zafer. Oh, apar sa, zot al interview bann dimoun si. Kouma bann la pe dekouver boukou zafer. Be nou si nou pa gagn otan letan, kouma dir, pou donn bann la ankor, ankor, kouma dir. Be, gete o debi, ti ena, kan nou koumans poste bann travay, be, ena bann zelev ti poste. Aster nou gagn bann comment, kouma dir, be, ena ti motivan, ena ti demotivan, bann comment la, be, ena pa ti pe rod pou sa la, parski ena bann dimoun la, kouma dir, bann la pa kapav gagn bann move comment, zot pa resi dizer sa. Plito zot, kouma dir, pa pou al lager ar dimoun la, se pa le ka. Plito zot delete post la, fini. Anfin, me kan zot pe delete sa, nou paz pa pe aktive la. Parski nou, nou met sa dan enn prospect, nou pou res post bann zafer, nou lodians pou res kone. Aster kan bann artis mem pe dekouraze, bann la mem pa pe anvi post, parski zot pe gagn bann negative feedback. Be la, komansman, ti pe gagn sa bann issue la. La, dousman, dousman, mo ti pran, kanmem, mo ti group admin la, mo ti al koz avek bann individiel la, seki ti pe react. Anfet, ou pe post enn travay, zot ti pe react kiker, aster kat, sink dimoun pe vini, pe react, haha. Be aster antan individiel, epi, e, mo fer, ki zafer ki komik ladan? Individiel ti pe panse avek ki pase ladan. Lerla, mo ti pran sa inisiativ la, mo ti al koz avek bann dimoun. Mo bann kamarad mem pourtan, bann konesans. Mo bizin ale, mo mem, demann bann la individially, personally, be kifer to pe react haha ladan? Kan twa to pe react, to pe trouv kouma dir enn memes. Me selman, zelev la, li, so travay ata, li ena boukou letan ladan. Swa to pa react lor foto la, swa to react enn ker. Swa to like foto la, pa react haha selman. Parski to pa kone kan dimoun la, kan pe met enn so filier, so domenn, li pe trouv so karyer ladan. Kouma to pe haha dan dimoun so karyer, so emosion. Me li pa serye. Swa to pa fer li, to pa react haha, swa to met enn ker la, li sinp sa. Sa unfollow nou paz, li pli sinp ki sa. To pa demotiv dimoun la, li pe anvi, li pran, li dan so, artis la dan so bi, kouma dir, li vini, li gagn mas. Get artis, get nou kouma nou travay as an individual. Nou post enn travay, lodians pe vini pe gete, nou fini kone, fer lodians pe kontan, we, be, kapav zis, get resaman, zis Saint Valentin, nou bien travay, koumadir bann dimoun pe scroll, nou pas, oh, we, be, artis la te individialis, sakenn nou pe gagn travay. Fer koumadir, mwa, mo gagn travay dan lesid la. Me non, fer koumadir, enn dimoun inbox mwa, dir mwa kouma be li bizin portre, sipa ki zafer. Me mwa, mo kone mwa abit dan lesid, klian la, li, li abit dan lenor. Mo pou suggest li mo kamarad ki abit lenor. Nou, koumadir, nou partaz travay la, nou pa an plas. Donk, si mo konpran ou, atraver sa paz la, zot pe osi fer enn networking. Exactement, nou pe market noumem. Get, pandan Saint Valentin, nou bien travay. Donk, zot pe reisi, mem an fezan de zetid, an mem tan propoz bann tablo, se sa? Wi. Nou propoz boukou bann variete, kot nou lodians si, li pe kapav scroll, li pe gete, oh, tousala zot fer laba, tousala. Oh, ase, ena, koumadir, fer zot rant dan mo profile, an li fer tousala, li. Savedir, li so domenn, get mwa kan pou trouve, mo travay bien kote darkness. Mo ena enn lot kamarad, Yoshita Pierrot. Li travay bien kote colourful, sa la, li. Kan zot pou scroll, zot pou trouve, be li dan sa domenn la. Ase, li depan lor nou klian. Li dan ki travay li pe rode, li kone, kan li pe rod enn zafer colourful, kot li bizin ale, kan li pe rod enn zafer kote darkness, kot li bizin ale. Sak artis ena zot manier travay. Sakenn so spesialite. Ou finn koz boukou lor bann kamarad, lor kour. Donk, enn dernie kestion ki mo pou poz ou. Kouma li ete latmosfer a liniversite kan zot fer art, kan tou dimoun ansam, ant kamarad, kouma li pase o kotidien pou zot? An premie, les mo dir zot, liniversite, touzour lemem sa, li, mo panse. Parski enn lot latmosfer, enn lot lanvironnman ke nou bizin viv li, la. School of Fine Arts, nou ena, savedir lindi a samdi, nou ena kour, nou. Nou oblize ena kour, savedir 9er a 5, o debi ti 9er a 5er, me aster 9er a 4er. 9er a 4er, lindi a vandredi, nou dan MOCA. E la, samdi, nou fini midi, 1er par la, nou fini. Nou letan fini laba mem, nou, ek nou kamarad, zot tou zot sevalie, zot ti pe, apre nou ena enn modil painting, swa drawing. Painting, drawing, nou ena enn artis vini, lerla nou bizin zot tou, zot tou otour li la. Fer koumadir mwa, mo sa fas sa la, mo gagn sa sirfas sa pou li, mwa, mo isi, mo gagn isi, seki laba. Nou gagn diferan sirfas. Savedir still life painting, ha. Nou sakenn, koumadir, nou, parski nou pe viv avek nou kamarad. Nou lazourne pe fini ar bann, pe koumanse ar bann, pe fini ar bann la. Me nou fini kre, koumadir, nou enn fami, nou enn fami. School of Fine Arts. Donk, enn bonn anbians e konbien tan letid ou reste apepre la? Fini, mo res enn dernie ane. Fini. Nou swet ou all the best dan seki ou pe fer e egalman ou bann kamarad e kontigne avek egalman linisiativ ki zot finn pran lor Facebook, kot zot interviewe, ou finn dir li bann artis e, kouma ou finn presize, kan nou pe koz artis, nou pe anglob tou se ou sel ki, enn fason ou enn lot, konekte a lemond artistik. Donk, mersi, ou finn akeyir nou kot ou e bonn sans pou laswit. Wi, an dernie, avan nou termine, mo ti anvi remersie mo paran, mama, papa, ek mo frer, seki toultan zot ti la pou mwa, pou siport mwa, de ninport ki fason. Zot kone, be, mo kone bann la la, de ninport, mem mo gagn mo ti kriye, tousala, be, mo kone bann la la, mem, apre, zame zot, koumadir, zot pressurize mwa. Li zwe enn gran rol la, kan nou gagn supportive family, kan bann la kone, be, e be lese. Apre, sa mo dir, enn main kriter ki fer mo la, mo asize, zame bann la pa konpar mwa ek mo frer. Bann dir, we, be, bay pe fer filier la, LLB, twa kifer to pe fer kote art, ki to pou fer ek lapintir, eski to pou gagn travay, eski kan to fini to pou fer, zame zot dekouraz, zame zot dekouraz mwa. Me sir, mo extra, mama, papa, mo extra kontan zot. Be, keep supporting, mo kone zot touzour pou la avek mo bann fami, mo bann kamarad, mo mami, mamou, anti, ek mo bann ti kouzinn, seki ti touzour la. Mersi.